Uumassusililerineq pillugu nunatsinni ilinniarsinnaanngorputit. 2025-mi februarimi pinngortitamik ilisimatusarneq siulleq Ilisimatusarfimmi aallartissaaq. Uumassusililerinermi sila qulequtsiullugu bachelorinngorniarneq ukiunik pingasunik sivisussuseqarpoq. Sila isumaqarluni: Silami pinngortitami pinngortitaq ilinniassavarput. Silap pissusaata allanngoriartornera. Silaqassuseq. Ilinniarnermi avatangiisit toqqissinartut kajungernartullu. Sakkussat aalajangersimasut nunatsinni inuussutissarsiornermi atugassat ilinniassavagut kulturerput pinngortitarlu ataqqillugit. Qinnuteqarfissaq kingulleq novembarip aallaqqaataaniuvoq 2024. Uni.gl-imi annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit.